blwyddyn ar ôl blwyddyn, mae dysgwyr hyd a lled Cymru, fel angharad, yn paratoi at ei aroliadau. Yn e-sgol, rydyn ni'n ymwybodol iawn o ba mor bwysig yw'r cyfnod hwn. Ac ei nod yw sicrhau y gall pob dysgwr gael mynediad at adnoddau cefnogol yn rhad ac am ddim. Mae Carlam Cymru yn drysorfa lawn o adnoddau adolygu, wedi'u creu gan athrawon profiadol o ar draws Cymru ac wedi teilwra'n arbennig ar gyfer adolygu effeithiol. Nid dim ond llwyddiant academaidd yw'r nod gan Carlam Cymru. Cynigir hefyd gymorth i gefnogi lles meddyliol, gan ddarparu cyngor ymarferol ar sut mae ymdopi gyda straen yn ystod cyfnod yr aroliadau. Mae ein fideos yn cynnig cymorth adolygu sy'n gyfoeth o wybodaeth bynciol ar lefel TGAU a Safon Uwch. Beth am gamu yr arholiad yn fwy hyderus fyth? E-sgol, equity mewn addysg trwy dechnoleg.